alernya bangarai-ngarai di bukit sampai peladan. Nandi kawan dia elalan suang dia wasadang tabang kalai haya batu bati adakah Gunung Singgalang nyo marapi di balik kota Padang panjang di pakai bukit bagu liliang tak guna untung dan sasali dan nailanya topadi ladang biasa tumbuh di nan kariang orang kampung pergi ke balai sinayan rami padang panjang daerah 10 kota maratok madok kamang kalai demikin jo akadi ulang mungkin kayo menyudahkannya kabui tiba bunuh tak sawatan donya hujanan turun karimbun tahan aman muda kandung Siria dan naik karakolai bana sarupo daun tak mungkin sama kajaran konon desa tamu baraya panyalayan nyokoto tuo masuk daerah padang panjang kanduang tadang akamalaya kami mencari bidu apulon asamolan suang kasubara